Kepke bön ich gebore, es Koekepke zoog ich 't leech. Bèste minselike hoeëgheden. Gaot dichter bie de microfoon. Hallo, dank uch waal. Bèste prinselike hoeëgheden, bèste koeneköp. Dao zeen v'r weer. V'r höbbe 't zoe lang neet mieë gezeen, mer gisteraovend aaf. Mer ich mót zègke, v'r kómme noe waal gaer mit same, want die is 't nog waal dit jaor ech gedaon. Ummer fees, de prins oetneudige. Jubileum, de jubileumreceptie. Aod wieverbal op 't voetbalterrein. En noe vandaag weer vol tent. Wie maak geer 't ouch allemaol werkelik? En jao, wie haojt geer 't ouch allemaol vol? Daobie nog ins die bezeuke die geer allemaol inderdaad höb. Ich mót zègke, hiel väöl waardering veur wie geer de vastelaovend hie in Zandvoort hoeg haojt. En ich dink det zoewaal eine prins es ouch ein jeugdprinses hartstikke gelukkig moge zeen det ze in 't jubileumjaor moge aantraeje det de eer aan hun is. 't Doot 't zelf ouch geweldig, höb ich gezeen, veural in brook zit, det 't allerhande filmkes. Jao, det huurt allemaol d'rbie, waat d'r noe mót kinne. Mer ich zoog hie 't probleem. Ich dink zoe straks, jao, geer wit waal wie det geit. Op ein receptie mótte de medailles oetgetoeg waere. Det höbbe v'r natuurlik al lang gedaon. Hè, de medaille van ózze prinses Ellie en de jeugdprinses van Liam. Ich dink, jao, det blijf ich euvergaon, kómme v'r ózze ergens daag. Nae, die höbbe v'r gewoon noe. Höb ich mer zelf in de apotheek hie in Zandvoort gebeld. Ich dink, de prins haet 't zoe zwaor. En det mót nog allemaol die daag. En ein optoch en door. Höb ich de apotheek gebeld en gevraog of ze neet ein speciaal drenkske veur häöm hawwe. Toch zag ze, die kómme mer zat. En ós prinses Kelly, die is det noe euverleef. Good. En gelökkig waal door de gemeinte. En natuurlik höbbe v'r ouch get hiel toepasseliks, veural in 't weer bie vliesigheid, ouch veur de jeugdprinses. Ein sjoon flesje feesbubbels. Fees in Zandvoort, veur de feesbubbels. Jao. Waal good. Veer winse uch dan ouch nogmaals van harte proficiat, ein fien receptie en ein zelige vastelaovend. En hopelik kómme veer allemaol gans te leve. Dank uch. Noe, hè, geweldig det geer weer hielemaol hie nao Zandvoort zeet gekómme, good euveral. Vörige waek höbbe v'r ein leuk feesje gehad bie uch. Höbbe v'r in stijl de receptie aafgeslaote. Ich weit neet of geer nog wiejer mót vandaag of det geer hie nog lekker efkes get blief hange. Veer höbbe ouch ein hiel leuk prinsebal dalik nao aafloup. Ich wunsj uch ein hiel fijn vastelaovesseizoen. Ein hiel sjoone optoch veur dich, Kelly. Veur dich, Dien, hè? Jao. Dank uch waal veur 't kómme. En veur 't pitje nog staon kan beleeve. Die van Gelaen zaot d'r nog mis, mer veer hadde 't allemaol van rechs nao links. Doe mer meziekje d'rbie, Mario. En dan kinne de Kempernaze zich klaormake.